Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Yeqsur daefle-euq mawrner kuv-anr daefle-eu mae laer maeqnaeq ma de. Aerkhawf, nymq-mr garkawv heudeuq maqjaw minav-aer nae dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, nawmaf yawqjawr navluf narhaq luf ma lor. Yawqjawr navluf narhaq luf-eu deuq-aq, guiqlanq huiq mae. Miqyaer-euq guiqlanq yaluf mae. Yawqnan navluf yawdaef daefluf-eu lafkhoer, yawmuiq jawrshar ya nuisar of-eu lafkhoer, yamr yadzaq yakhawf yadawr ni, mr-eu shar-eu lafkhoer khawf bawle yale ni Miqyaer guiqlanq bifluf mae. Miqyaer-aq, nuisar bi of-eu Miqyaer mae. Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav nuisar of-eu jeq caw tae luf mae. Shaqyanq jeq guvgav jeq nawq-anr keuvle-eu laer maeqhu paw jav-eu khawf, Miqyaer siqluf mawrluf-eu mirnae, nawq-euq khoertav maqbi keuvle ni aqyawf bi dzeur-ir nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer narhaq sher. Miqyaer-anr maqghoe maqpov-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav shaqyanq jeq lof tawqluf mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu khoertav khawf shaqyanq jeq lofluf mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer-anr jan-eu ghoe-eu lafkhoer yawdaef daefluf nar, Miqyaer aqyawf nawq-euq gharduq bibuq bi law-ir nya mae. Teubaqda nae aqdui yawdaef daef-eu heu lafkhoer Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr aqmyanluf lafjeuq jeuq-eu aryaer huiqdui dui mae. Mirtsaq khoertav nuisar of-eu jeq maqpov mawrnya. Pyurshuir nae nuima bi sarlar nya-eu maqngeur-a. Pyurshuir tiqbaf-iq maqjav khawf, Miqyaer-anr ghoe nar, aqyawf nan yawqghaq duq lof ni nuima sharni Miqyaer janrnya mae. Tsawrhaqzaq heu-aq, jaq-eu dawr-eu jav, pyurshuir myawqganq jav mirnae zir bawbaw-aer daefnya-eu maqngeur-a. Aqdui-anr yawdaef bidaef-eu aqkawq-aq, bif-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr arnavni noeqhuiq saefle-awr yawdaef daef khawf, nawq-euq zir mawrlarni nawr maqjanr nya-eu mirnae, aqkaq-euq dawqdaq aer-eu lof-aer, pafshuir taef-aer maqngeur-eu paqnyoer khawf ganya mae laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr ghoe-eu maqngeur nar, noeqtmq duq tiqjeq maqjav-a. Tsawrhaqzaq-euq zir-aq, uqshawq paw yufkhoeq tmq-awr tiqkhaeq nar, byov caev-eu lof-aer, iqnan daefluf-eu lof-aer, nishawq khawf daefma laer noeqhuiq taq-euq khawf, uqcif tiqmir-anr nae yirjir lar nya mae. Teumirnae, daefngae nae aqdui Yeqsur-anr jan-awr ya laeqhmq taq mae. Laeqhmq taq-eu tsawrhaq shir khawf maqya noeqshaq-a. Jirjeuq baw mae. Jirjeuq khoer-aq, jan-eu baqdanae Miqyaer naeq-aer yajawr ler-eu mae. Yajawr ler-eu khoer-aq, tiqkhaeq tiq yamq taef-aer yajawr-eu maqngeur-a. Mqmaq maqbyav yazir yajawr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq de. Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr narhaq sher. Yeqsur daefle-euq mawrner kuv-anr daefle-euq mae. Aqjeq ghae-eu mawrner kuv-anr daefle taq-a. Tsawrhaq-euq iqbax mawrner kuv navmaqtser jawqgar kakhof laer daefle-euq mae. Miqyaer pyeuf khawf, tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer jawrluf gar ghawqshaq gaq-awr, kakhof-eu gharduq nuinanq nuiyu taq-awr yaqkhav geufle-eu mae. Aqsurghaq-euq yaqkhav geufle taq laer aernar, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr kakhof-eu yaqkhav geufle-eu mae. Miqyaer pyeufluf-eu khawf, Miqyaer pyeuf-eu aryaq, Miqyaer maeqshi laev taq yaq-awr, aqyawf-euq daefzir tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq lawrnaeq peuq-eu mae. Heugar hawngae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr arnavni gaq-eu byacaevni yamawr-eu mae. Teumirnae, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq iqbax yawqha noeqpov-awr, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-awq. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer-euq nuinoeq nuidui-anr khawf, Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq ma laer maqnoeq ni, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr laev taq yaq-awr, yaqkhav lof-aer nuima taq-awr, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir pile-euq mae. Yeqsur-aq, shirngae keuvni aqyawf-euq ghawrmawr taqnyir-awr, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu mae. Yeqsur shir-euq-aq, iqbax yaf-anr gaq-eu mirnae, iqbax yaf-euq gharduq lafyaf khoertav kamq shir-euq mae. Yeqsur tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr ghawqshaq gaq-awr, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu shaqzanq-anr buq-ir ni khawf gaq-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 9, yawhuiq 8 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, teumirnae aqdui aqyawf-euq guiqlanq-anr siqnya paq-aer ghae mae. Aqyawf smrmuiq muiqluf khawf, aqyawf-aq, aqdui gharduq irsaq saq-eu jeq-anr daqdan le-euq mirnae, aqdui smrmuiq muiqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, taqngaer de. Sanqpaq Yeqsur-aq, smrmuiq yawshaq laer maqtser pav ni, tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, dawqtawvluf-anr gaqma laer bisiq bimawr laf-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 34, yawhuiq 10 yawnyir 34 lafkhoer hawsher, Miqyaer-aq, myaqpyawq huiqnyir maqtser ni gaq-eu mae. Miqyaer gaq-eu-aq, gaq-eu taef maqngeur-a. Gaq yawr yawr yawr-aer gaq-eu mae. Miqyaer aqyawf gaq-eu jeq byacaevni bidov lar nyani, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, aqdui gharduq bifnaeq lef-awr, irsaq saq-eu jeq-anr bidaq le-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 18 khawr-eu 19, yawhuiq 4 yawnyir 18 khawr-eu 19 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawr-eu mae. Khoermirnae, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-eu laer aqyawf ngaq-anr cir shaevdav laf-euq mae. Paftawf taq-euq tsawrhaq-anr pyaeqnaeq-eu garkawv maqaer, myavbaef baef-eu tsawrhaq myavnuiv mawrlar-eu garkawv maqaer, dawqmaeq maeq-ir-awq laer aqyawf ngaq-anr khaerlef-euq mae. Khoeruqtaf, khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq-ir ni maqaer, Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqghae naeq-eu arkhof tiq khof-eu garkawv dawqmaeq maeq-ir ni maqaer, aqyawf ngaq-anr khaerlef-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr Yeqsur-anr ghoe-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf larni kur-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae kurtaq-euq tsawrhaq, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq myaqdzaeq mae. Smrmuiq zaq maqmyaq-a. Yasiq tsawrganr anr-eu deuq maqmyaq-a. Tsawrmyanr dov-eu deuq maqmyaq-a. Sanqpaq-euq arjeuq arca maqmyaq-a. Yasiq tsawrganr anr-eu deuq bi shafdawr-eu laer, tsawrganr maqanr-a laer aqcawq nae sawrjae taq-euq deuq-anr Miqyaer tserdov-eu mae. Ghaqkhav-eu deuq bi shafdawr-eu laer, ghaq maqkhav laer aqcawq nae sawrjae taq-euq deuq-anr Miqyaer tser-eu mae. Khanqsaer huiq-eu deuq-euq khanqsaer bidov lar-eu laer, khanqsaer maqhuiq-eu deuq aqcawq nae noeqjae taq-euq deuq, mirtsaqzaq nae tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a laer sawrjae taq-euq deuq-anr Miqyaer tserdov-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqya-a. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 1 hawr-eu 11, yawhuiq 2 yawnyir 8 hawr-eu 11-anr hawsher, Miqyaer nae caer-euq tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga. Uqcif cifle khawf, yarpeuq yarlaev-anr yafyaf-aer shaqluf-eu yawbo deuq-anr, kakhof ghaq daefle-euq aqcawq-anr bi aer gaq-ir ni caer-euq mae. Uqcif paw yarpeuq yarlaev-anr yanr-anr lofluf-eu tsawrhaq deuq jawrgar mqtav khaer-ir-awr aernaeq-eu, Taqguv. Ngar tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu dawq cafgaq le-euq ma. Iqnan Daqbir-euq meuq-anr nawmaf-euq gharduq kakhof ghaq daefle mae. Aqyawf-aq, Sanqpaq Kali mae laer aernaeq-eu mae. Yawrbo zaqdeuq nymrcif-aq, aqjeq pyeuflar-euq maqsiq nga laer guv-eu mae. Aqjeq mirnae guv-eu nga laer aernar, tiqjawr-iq maqpuq maqmawr khawr-eu yawshaef aqyawfmaf jawr-eu tiqjawq byale-euq mirnae guv-ir-euq mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu, Taqguv. Laqkhaq caer-eu dawq cafgaq le le laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawrbo zaq teudeuq smrmuiq zaq nga laq laer sharnoeq hawsher. Smrmuiq zaq deuq-aq, uqcif saerghanr yarpeuq yarlaev-anr yawbo bo-aer, aqsurghaq saqgha nanr-eu Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae aqyawf-euq zaq bigeuf-eu laer tserdov taq-euq tsawrhaq, myaqmyaq ni yawshaq yawyanq zaq, khanqsaer maqjav, baoq maqjav-eu, tsawrganr maqanr-eu, yasiq tsawrganr maqya jawr haw-euq tsawrhaq-anr taef-aer tserdov-euq mae. Aqjeq mirnae nga, nya-eu bym-eu tsawrhaq, tsawrmyanr jav-eu deuq bi shafdawr-eu laer mae. Tsawrmyanr jav-eu deuq bi shafdawr-eu laer mae. Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq khoerdeuq khawf, aqyawf nan aqyawf maqpov nar-aq maqya dzaq-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer tserdov-awr, tsawrganr bibyan khanqsaer bijav-awr, baoq khawf bif-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq, yawbo zaqdeuq, uqcif paw yarpeuq yarlaev-anr yaw-anr lofluf gar oe-awr, ghofdav le dzeur ngae, mqtav ghaqkhaer-euq dawq-anr jan-awr, yawr bafmaq yarpeuq yarlaev-anr byaerdzae taq yaf-awr yawkawr ir-awr haw-ir ngae, Maqli Yorsaev khawr-eu zaqnanq Yeqsur-anr khawf mawr-euq mirnae, uqduq tanq-awr ghofdov le ngae, aqcawq-anr jamaeq jamaeq-aer ghof-ir-euq mae. Yagaq-euq tsawrhaq deuq khawf yanqdui dui ler-eu mae. Yeqsur daefle-euq garkawv iqnan maqpov nar-aq, iqnan maqya dzaq-eu tsawrhaq-anr tserdov-awr bimaeq naeq-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu heu aqdui-anr byacaevni bimawr laf-euq mae. Yeqsur lafkhoer yamawr-eu mae. Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq naeq-aer shaqcaw yanqcaw le-euq byacaevni mawrlar-eu mae. Yeqsur tsawrhaqzaq-anr bi ghovshaw-awr cawba nyani, aqdui kharshaq-eu lof-aer, aqdui khardaq-eu lof-aer daqcaw shaqcaw le-euq mae. Teumirnae, aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae aqyawf cawba nya mae. Heqbyaer yawhuiq 4, yawnyir 14, 15, yawhuiq 4, yawnyir 14, 15 lafkhoer-eu, aqduimaf yawhuiq yawmuiq-eu pirma tiq ghaq jawr-eu ma. Aqdui janluf-eu yanr-anr zifdan ni nyaeftaeq taqkar-eu. Aqdui-euq pirma Yeqsur-aq, mq khoertav-anr urler-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae. Aqdui ghaq baq ngae, ghawqshaq gaqnaeq laf nya-eu ghaq mae. Aqdui murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq-eu lof-aer, aqyawf khawf daq khawr-eu mirnae cawba nya mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, iqbax maqmr haw-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav daefle ngae, mawrner kuv-anr shaqle-euq mae. Aqjeq mirnae nga, aqdui irsaq saq-eu danyar shaqdan yanqdan le-eu laer daefle-eu mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu shaqyanq danyar Yeqsur nae shaqdan yanqdan le-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr Yeqsur smrmuiq muiq-eu jeq aqdui muiqlar-euq ma. Teumirnae, aqdui Yeqsur Kali-euq guiqlanq-anr siqnya lar paq-aer ghae-eu mae. Aqdui yawdaef daef-eu daefzir heu-aq, daefle-euq gar poeq-eu maqngeur-a. Yawdaef daef-eu daefmuiq nya gar poeq-eu mae. Yeqsur-anr khawrsher, Yeqsur aqjox-aer daefpoeq daefmuiq nga. Lafyaq khoertav kamq shir ngae keuvni Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 34, yawhuiq 4 yawnyir 34 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr bi oe-euq ghaq-euq nuima tsaqni mr-awr aqyawf-euq gar mrjir-eu heu-aq, ngaq-euq jaq-eu jeq ma laer aer-eu mae. Aqdui yawqnan yawqnavluf yawdaef daefnya ni, ghawrmawr ghaq anr nya ni, yawqnan navluf yadzaq-eu gar durni, Yeqsur aer-eu, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu jeq-aq, yawqnan navluf yadzaq-eu jeq lof-aer dur mae. Aqcawq Miqyaer-anr siqnya larni gar mr-eu kuirlaf yaqkhav geuf-eu mae. Zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juifnaeq-eu mae. Nar-eu tsawrhaq-anr lavtaq naeq, shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Tsawrhaq 5000 ghaq dzaeqni-anr, ngaqshaq nyiq mawr kaqmur ngaq siq taef-aer bidzaq daev-eu mae. Naef ur-eu tsawrhaq-anr naef taedov naeq-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf aqcawq-euq gar mrnaeq-eu mae. Arsaq saqlar ngae, tsawrhaq dawqtawvluf-eu iqbax gharduq lafyaq khoertav kamq shir dan lanr dan-euq mae. Teumirnae, Yeqsur yawdaef daef-eu daefpoeq-eu-aq, Miqyaer nuima tsaqni gar mrbyan yaf-euq heudeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawdaef daef-eu aqgeu jeq daefpoeq le. Miqyaer gar mr-awq. Yawqha-euq zir arsaq saq ngae, Miqyaer gar mr-euq tsawrhaq yawdaef daef-eu daefpoeq dzaeqdzaeq-eu jeq mae. Heuzir-anr shaqshaq-aer yadaef-awr yamr khawf, aqkar karzir lafsawq yagar poeq mae. Teu uqtaf, yazir yadaef gar poeq mae. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer taq-awq. Maqtaeq yawhuiq 20, yawnyir 25, 28, yawhuiq 20, yawnyir 25, 28 lafkhoer hawsher. Yeqsur aqyawfmaf-anr kur-awr aernaeq-eu, Mirtsaq heu-euq sanqpaq deuq mirtsaqzaq-anr uvlanr-awr, aqyuif geuf-eu deuq aqyawfmaf-anr yawkhav-aer janrnaeq-eu mae laer nawmaf siqnya mae. Aerkhawf, nawmaf khoerlof-aer maqya janr-a. Nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhaq yageuf mae. Nawmaf-euq lafkhoer aqyuif geufmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, tsawrhaq-euq zaqyo lof-aer zaqkhaq yageuf taef-a. Tsawrhaq-euq zaqyo-aq, aqcawq aqyawf-euq gar bimr-eu laer oe-euq maqngeur-a. Aqyawf aqcawq-euq gharduq gar mrle-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr iqbax lafkhoer jawrgar yeurkhof-eu laer kamq shir le-euq mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur daefle-euq-aq, daefle-euq poeq-eu navmaqtser daefpoeq-eu jeq poeqdzaeq mae. Miqyaer dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq daefbyan mrbyan jir yaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mirtsaq heu khoertav daefle ngae, navmaqtser daef-eu daefpoeq nya ma laq? Tsawrhaq teughaq mirtsaq khoertav daefle-euq laer-aq, mirtsaq tawqkhawr-anr kanni nga laer bi aer-eu laer laq? Tiqpav na deuq-aq, yawdaef daef-eu daefpoeq maqbaw ni, yawdoer jeq yawkaq jeq mr-eu mq ga taeq le-euq maqboeq dir coer ni daefdoer nya nga laq? Mq ga taeq le-euq maqboeq dir coer ni daefdoer nya nga. Teulof-aer maqngeurni, yawdaef daef-eu mirtsaq khoertav doeni nawq-euq tsawrmyanr poeq-eu khawrtaf khawrter bidov-awq. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqcawq jaceuq-awr, yawqha shirbyov khawf tiqjawr-iq maqngaer ler-a. Aqlmq shir khawf nuingaer maqshir, cirni shir khawf dawqpaeq daef, tsawrmawq shir khawf dawqkawq maqshir, nyoqmawq shir khawf garjawv maqbyov laer Aqkaqyaq-euq dawqdaq jav mae tawr. Teumirnae, nawr daefle-euq poeq-eu navmaqtser daef-eu daefpoeq bawni muiq-eu gar Miqyaer-euq gar mrmuiq yaf mrpoeq yaf-awq. Heuzir-anr poeq-eu navmaqtser, aqkar karzir-anr Miqyaer-euq maeqshi poeqdzae mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq daefzir-anr hawsher. Yeqsur daefle-euq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mawrlar-eu mae. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mawrner kuv-anr daefle-euq Miqyaer-euq yawryaq, mirtsaqzaq-euq iqbax-anr pidzae-eu ghaq pyeuf-eu mae. Arpoeq khav-eu aqyawf-euq siq nae kakhof-eu mae. Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzawr-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq, maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.